Kum 2020te haw hi Christmaste haw hung tung ziang leh le, bangtin a ki um di aw ti haw ngaituana tampi a la kinei ahi. Ahinla Pathian in hun pha ei pia, bangma buaina talu um lo in, programte haw mang thei ding a um ziak un, zia gual a hun pha ei petu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa hi. Chuleh kochuam memberte haw zosia, ngainatna Christmas chibai ka mu masa hi. Tu zingkâl in i lam ah hin pate haw a hung kichu a ahileh, thamuan um ma ma ziang a. Chuleh langkhat lam ka gel tak leh thasiat um bang ka sa, a ziak chu khawvel gam ahi. Kikhopna haw hi kei le pang zo zing ziang lo, amau haw le pang zo zing ziang lo. Chuleh mipite haw le dim mit met in i kichu, hun dang leh le a dim thei hi napi dim lo. Khawvel gam ahi ziak ahi ti haw ka ngaitua ahileh, bang hem, ei pau chun ka vak gen hi pua, sa pau chun le la ka he diak pua, ka emotion ma ma ziang a ti ding hintin, a bang chu leh Pathian in zia gual ah ei puikhawm ziakin, ei puikhawmtu i biak Pathian kiang kipâk thu a vêl in i gen kit ahi. Pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, khawvel mihingte ka kingaituana khêl lam dai un nang in ka mau lei pui zing ahi ti ka he a. Ka phatna nung un bangkim la guat zing ahi ti ka het thei ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tukum 2020 ah hin la chate haw'n Christmas programte haw hi bang gual in ka mang diam aw, ahiloleh ka mang khawm thei diam aw, ka mang khawm thei pua diam aw tite haw ngaituana tamtak mai ka la nei lai un leh, ka kiguanggal tiang un le zia gual ah hin mang thei ing kau ti kinepna neilo ah ka um lai un nangma'n hun pha phat pha lei guat piak a, programte haw, Hepa, mang thei dingin ka mau lei puikhawm ta, hun lei patpi ta, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, Christmas program kum dang in le ka la mang sek ua, tukum in le mang ding ka hi a, ka mang ta. Christmas ka mat tak ua leh khenkhatte haw chun a hun vak sukthâkna mai ti in mang pawl ka um ua. Ahiloleh khenkhatte haw chun zia gual ahi kei ti dan ah a chia nâk leh ti ziang pawl bang le ka um ua. Ahiloleh khenkhatte haw chun zia gual ah chu kibawl talo ah, zia gual ah chun hile vang ka ti ding uh takpi tak mai lungthim ngaituana nei sek mihingte ka hi ua. Himaleh Hepa, ziate haw chun ka ngaituanateu lu dim lo ah, nangma thu, nangma late haw'n ka lungthim ngaituanateu haw tu sung ah hin hung lu dimsak zaw dingin la panpina ka don uh ahi. Keimau ti dan ah chia lo ta leh le, nangma lemguat tung ahi ti hethiam ah, nangma ka Lalpau Jesu Khrista la hung pianna, kei ua ding ah guatsa la hinate haw hetdawna ka nei uh, lungmuanna kipâkna ka nei thei zawkna ding un nang in ka lungthim ngaituanau Setan nasep theina thil tampite haw pat in ei vengbit dingin nangma khut in ka hun kigolsak kit bawk uh ahi. Hepa, taksa gam um ka hi ziak un keima ti dan ah a chia nâk leh ti ziangte haw'n le, keimau ti dan bep hilo ah, midangte haw, kochuam member dangte haw'n le bang gual ngaidan a nei diam uh, hiti zaw leh Pathian min lopina ding hi zaw na tite haw lunggel nei kawm ah, Hepa, programte haw ka mat to zel theina ding un nang in ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, tu zingkal hun ah hin ka Lalpau Jesu Khrista kei ua ding ah guatsa Lal Immanuel ahina thu gen dingin ka hung kisingsa, keima gentu lungthim ngaituana muk ka kamte haw nangma'n thu nei a, nangma doi la chate'n ka het ding uh poimaw la sakte haw bep gendok thei ding nang in ei panpi dingin nangma panpina ka don ahi. Chuleh ngaitha mipite haw chun la thu ahi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Mimal mal ah ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don zaw ahi. Amen. Tukum Christmas a i thupi uh Guatsa Lal Immanuel ti ahi. A Bible châng Dan ah khan meeting conductor in a hung simdok ta, Galatia bung 4, châng 4na kha a kikoi a. Ken le hung sim kit ing ka tin. Galatia bung 4, châng 4na. Himaleh a hunbî a hung tin phat in Pathian in a chapa numei suan in dan nuai ah hung piang in a hun sawl tai. I Bible châng sim thâknau chu thiam tin in Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Christmas a kiti leh belampute a hem, Joseph a hem, Mari a hem, ahiloleh Joseph tawh Mari kingai dan, kichên ding ah la kikhâm danteu haw, ahiloleh Herod hun lai thute haw, ahiloleh Quirinus gam ah min khum ding chungchângte haw gen ding tampi tak mai i gen ngai uh leh i het ngai uh le tampi um a, ngainuam um ma ma zing story dan a gen ding le tampi um ahi. Pathian jâl in ziate haw chu Christmas le i mang tam ta, het le hethim sau sau tai tin uh. Zia lam chu hung gen talo pua'ng ka tin, Guatsa Lal Immanuel ti thupi uh ahi ziakin, zia thupi chu mangcha in hung gen ding ka hi. Zia tak ah Guatsa Lal Immanuel kiti hi bangtik hun lai ah kipat ah guatsa a la hi em? Bangtik hun ah zia Guatsa Lal Immanuel hi hung kiguat ahi em ti hi vak ngaitua le hin, zan nitâk khan le thugentu'n tamlo hung gen kha ta, hile tu zingkâl in vak gen be nalai hitin. Thilsiam Thu Genesis bung 3na châng 15na hi i sim leh, zia hin a la gen tin, ka sa hung sim ing ka tin. Genesis bung 3 châng 15na chun, Nang leh numei hun kidosak ing ka tin, ama suan leh nangma suan le kidosak ing ka; ama'n la luchang vaw thidup intin, nang in a âkkhawmit chu thidup inla, a ti tai, a ti. Zia hi Pathian in Setan kiang ah a la thugen ahi ti i hetsau ahi. Nang leh numei a ti hi, nang a ti hi Setan a genna ahi. Numei suan a ti hi i Lalpa Jesu Khrista a genna ahi ti kha i hetsa ahi. Isai bung 7na châng 14na'n a la gen ta, Ei ua ding ah chapa piak a um, a min Immanuel sak hi ding ahi dante haw a la gen a. Chuleh Chanchinpha Mathai ziakin le a la gen a, zia chu ahina chu bung 1na châng 23 lam haw khu i sim leh a gen a, Isai in a la gen gual in a gen a. Vak sim ing ka. Nungâk thiangtho chu gai intin, chapa hing intin, a min in Immanuel sa nau, zia chu i kiang un Pathian a um hi, tina ahi. Chapa hing, nungâk thiangtho chu gai intin, chapa hing intin, a min in Immanuel sa nau, zia chu i kiang un Pathian a um hi, tina ahi. Immanuel sa nau, zia chapa min ding chu Immanuel ahina a la gen ta. Chuleh Isai bung 9 châng 6na kha le i hetsau ahi, competition na le tam veipi i mang tau. I Lalpa Jesu Khrista gutlawk ahina, Thuthunglui hun lai ah jawlneite'n a la gen lawk uh ti la sek sak, la lei sak sek uh kha ziate haw kha hi ti chu i hetsau ahi. Zia Pathian in a la gutlawk, Genesis bung 3 châng 15na lam ah a la gutlawk pen kha, a hun a hung tin phat in a ti. Zia hun hung ting, chapa Jesu Khrista a hung pian ni chu Christmas ti in i lo uh ahi. Tuni'n Christmas i lopna ziak chu Pathian lemguat hung tunna nikhua ahi ziak ahi, ti leng le ti thei ahi. Pathian lemguat chu chapa hung piang ding, Setan luchang vaw thidup ding, a hung pianna ding nikhua a la gen, a hung guitunna nikhua chu ahi ti chu kichian tak mai in mu thei in, het thei in a um ahi. A leh Pathian in bang hi ding ah, zia Jesu Khrista ahiloleh chapa numei suan chu Pathian in bang ding ah a hung guat lawk ahi diam? Bang hi ding ah a hung guat ahi diam i ti ahileh, dan ah i simna Genesis bung 3na châng 15na khan a gen ta, Setan luchang vaw thidup ding, ti in a la gen ahi. Gul suan, gul suan luchang vaw thidup ding, ti le hin i Bible in a gen dan hung kituak diak intin, gul suan i ti tak leh kuate a hem i ti leh Setan genna ahi bep hilo in, tak ah hin Chanchinpha Johan in a ziak bung 8na châng 44na hin le a la zik a, bung 8na châng 44na chun hitin a zik a: La pau Diabol mite la hiu in, la pau Diabol doi gual bawl la nuam ui. Ama chu a lim ah kipat tualthat ahi'n, thutak in a um ngai puai. Ama chun thutak himhim a um puai. Zua a gen tak leh ama umzia, ama mizia dungzui in a gen sek a, ama chu zuau thei ahi'n, zuau theite pa le ahi. Zia Diabol chate, Setan chate, Setan suan i ti chu kuate hem ti leh, Diabol Setan ahi bep hilo in, mihing piangthaklote, zuau theite haw chule ama suan ahiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. Piangthaklote haw zosia chu Setan suan ti le hinle ti thei in a um ahi. I Bible in i simna, Genesis bung 3na châng 10na i simna ah, zia gual suan chun a âk khawmit, ma, i Bible khan a âk khawmit a ti, a âk khawmit chu thedok ding a ti. Zia âk khawmit chu thedok ding a gen chu bang a genna a hem i ti ahileh, thil dang ahi pua, sugenthei ding ahi, ti nai chu. Zia gual suan chun nausen hung piang Jesu Khrista chu sugenthei ding ahi, tina ahi. Âk khawmit chu thedok a ti chu. Zia chu i Bible i en a, i Lalpa Jesu Khrista hung pian lai a thiltungte haw i en a, nausen ahi lai ah gamdang ah jampi ngai, Herod in that ding a guat ziak ah gamdang ah jam ngai, sugentheina jat chuam chuam bep genlo ah cross ah kildenna tiang khan a sugenthei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahinla a hung thina kha chu Jesu'n a gen a, keima thu ah ka kipiak ahi, keima thu ah hing kit thei ka hi, a la ti kha i hetmil lo ding ahi. Setan in Jesu Khrista chu a zo lo himhim ahi, a âk khawmit chu thedok ding a ti kha sugenthei ding ahina tiang bep a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ahinla numei suan chun gul luchang, a gul luchang ka ti, gul suan luchang chu va thedok ding a ti. Sapau mun khenkhat khun en le chun crush a tina lai a, supen ding, sukêk ding ahi dan a gen a. I het tâksa gual ah chun, aman gul suan luchang va thedok ding ti i Bible ah kizik pen chu zo ding ahi, tina hi chu, that ding ahi, tina ahi. Numei suan chun gul suan chu that ding ahi, zo ding ahi, tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Paul in hitin a la zik a, Rom bung 6na ah chun hitin a la zik a, châng 20na ah chun, vak sim ing ka. Rom bung 6na châng 20na ah chun, gitlo suak ah la um lai ua khan dikna kipat in zalen, la zalen uh ahi, a ti. Zia zalen theina chu khoi ah hung kipan a hem? Zia zalenna chu khoi ah i kilâk uh a hem i ti ahileh, i Lalpa Jesu Khrista'n zia gul suan Diabol leh a nasepte haw zo ta ahi ziak ah chun zalen theite, hung zalen thei tate i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia bep chu hilo in i Bible in a genna ah chun, zia gul suan pen chu numei suan Jesu Khrista chun, bang he, ei pau ah chun, chuan pen i ti diam, sunêl ding ahi dan a la gen zui nalai, zo ma ma, ama thahatna i ti diam ah, a thilhitheina chu zo ma ma ahi ti a kichetna le ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n cross in zia tak ah, gul suan, Diabol chu zo ngei ahi ti kha i mu a. Thina pat in a tho kit a ti le i he a. Zia gual ah chun Jesu Khrista'n Setan leh a nasepte a zawna ah chun nang leh kei gingtute haw zosia hi zia zotu hina ah chu pangte i hiu ti kha le i kihetmil lo ding uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n Diabol nasepte haw chu subei, guatsa Lal Immanuel chun guat ah a umna Setan nasepte sukbei ding chu cross in a subei bukim sip sip ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible un a gen a, Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 8na khu i sim ahileh, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung kilâkna ziak chu Diabol nasepte sukmangthai, sukbei ahi theina dingin a ti tawp mai ahi. Zia ding ah chun Jesu Khrista a hung a, ama chun Diabol nasepte chu a hung subei ngei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khêk neilo ahi. Gawtmun chia theina ding ah, Diabol nasep ziak ah gawtmun i chia theina dingte haw zosia chu ama chun a hung subei sip sip ahi. Ziak ah chun tuni nang gawtmun la chia tho tho ahileh chu, Diabol nasepte ziak hitalo, nangma doitêlna chia hita ding la hi ti i hetmil lo ding ahi. Guatsa Lal Immanuel chun gawtmun ah i chia tâk lona ding uh lampi, gawtmun ah i chia theina gitlonate haw zosia zawna chu aman a hung sêm bukim ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Jesu'n Setan nasepte haw zosia a hung sukbei, a hung sukmangthai ahi nung ah hin, mi tam tak mai a het theilo uh, i het theilo uh chu tuni'n ei uh i het tei tei uh ngai ka sa. I het tei tei ding un ka doi a. Zia chu bang a hem i ti ahileh, Diabol nasep chu bang a hem i ti leh, zani tâk in le thugentu neu khat a la gen kha, gen nuam ing ka tin. Diabol nasep chu Pathian tawh mihingte khen ding ti ahi. Eden huan in Adam leh Evi tawh Pathian chu nuam tak mai in a kipawl sek ui ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia chu Setan in a hung khen ahi ti i het uh ahi. Pathian tawh mihingte khen ding chu ama tup pen, ama nasep ahi. Eden huan ah khan a la pan ta, Adam leh Evi chu mi masa pente chu Pathian tawh hung khen ta. Amau Adam leh Evi suante i hi ziak un, eima ut thu hilo, eima da thu le hi diak lo in, eihaw le Pathian tawh khen i hiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia Pathian tawh khen ah i umnau haw zosia chu ama i Lalpa Jesu Khrista kigawmkhawm kitna ding a hung siam ahi ti. Zia ding ah chun guatsa Lal Immanuel, i kiang ua Pathian um zing chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Adam leh Evi tawh Pathian chu bangtidan a khen ziang, ei le zia chu khen kihi ziang, bangtidan a hem, bang in ei khen a hem ti mi tam tak mai dotna a nei u. Thil dang ahi puai, thil thupi tak le hi puai ti ding khop in a um. Hile thupi ma ma ding chu bang hem ti leh gitlona ahi. Sam number 5na châng 4na kha i sim ahileh, Pathian chu a dik, a thiangtho Pathian ahi ziakin, gitlona tawh kiton theilo Pathian ahi ti i Bible in ei genpiak ahi chu. Sam number 5na châng 4na va sim ing ka e, a Bible châng hung sim ing ka. Sam number 5 châng 4na chun, nunsiatna kipâkpi Pathian la hi pua'n, phatlona chun hun kitonpi pua'n a. Zia tu i Bible châng, i Bible nei pen, i choi pen hi ahi. I Bible lui zaw khan hoi ka sa. Zia khan a kizikna chun, gitlona kipâkpi Pathian la la hi pua, migilote chu la kiang in um theilo ding ahiu hi, a ti. Gitlona kipâkpi Pathian la hi pua, migilote chu la kiang in um theilo ding ahiu hi, a ti leh, gitlona chun Pathian tawh mihingte chu ei khen ahi ti chu a kichian ziakin ka he ziak a chu a hoi zawi ka vak ti ahi. Gilote suan, gilo nu leh gilo pa suante i hi tâk ziak un gilo i hi tau a, zia gitlona chun Pathian ei khen ta ahi ti i mu chian ahi. Gitlona'n ei khen ahi dan chu Isai bung 59na châng 1 châng 2na khu i sim ahileh, Pathian khut chu hukdam theilo ding ah sukchom ahi pua. Pathian bil chu a het theilona ding ah sukngong le ahi diak pua. La gitlonau, la manlonau, la thulimlonau chun Pathian tawh hung khen hi zaw ahi, ei ti kichian tak mai ei gen ding ahi. Pathian tawh ei khentu chu gitlona ahi, ti a kichian a. Ziate haw zosia chu subei dingin guatsa Lal Immanuel, Pathian in a hun tiam hung tung in, zia guatsa pen chu ei uh â dingin guatsa hitalo in a tak tak a hung tung in, a na le sêm bukim ta in, thina zo in a tho kit a, tuni'n Pa changlam in nang leh kei ei genpiak dingin a chu ta ahi. zia guatsa a hung piang ding khawvel ah a hung sawlna nikhua, a hung guitun ni Christmas in ei hun i lawm ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia khen ah i umnau, gitlonate haw zosia chu aman a paw bang a, Pathian tawh ei gawmkhawm kit ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bangti Jesu'n i gitlona ei sukbei piak em? Zia guatsa Lal Immanuel chu bang ding ah guat a hem? Setan nasepte sukbei ding, Pathian tawh mihing gawmkhawm kit ding ahi ziak ah chu gitlona chu ei khentu ahileh gitlona chu Jesu'n bangtin ei sukbei piak em? Chanchinpha Johan ziak bung 1na châng 29 khu i baihat uh ka gingcha. Zia khun bang a kizik em i ti ahileh, a zing ah chun Johan chun Jesu ama kiang lam zuan a hung chu a mu phat in, En diam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw, a, khawvel gitlo pawmangpa. Pathian in khawvel a hepi ma ma, chutichun a chapa chang khat neisun a hun pia tai. Tuni nitâk lam leh zia chu gen chian sem i tin, zia khawvel leh zia tak ah khawvel gitlo a puakmang khawvel a ti gitlo hi, khawvel kiti hi a kibang ahi. Zia chu nang leh kei maw, i leng ua i hiu ti a kichian ahi. I leng ua gitlonate haw chu a puak. Cross in aman gitlo man thina a pe ta. Zia chun eihaw sukdam ah um i hiu ahi. I gitlona a piakna ah chun Isai bung 53 i sim le chun uh kichian ma ma zing a, Jesu Khrista'n bukim tak ah ei piak piak a, ama thoknate haw ziak ah hing leh dam ah um i hiu. Zia ding ah chun guatsa Lal Immanuel ei ua ding ah khawvel hung piang ahi ti i hetmil lo ding ahi. I gitlonate haw, ka gitlonate haw, i gitlonate haw zosia subei dingin khawvel ah hin a hung piang ahi. Zia chu guatsa Lal Immanuel ahina ahi. Diabol leh a nasepte, a nasepte bep hilo, a diabol nangawn le aman zo subei ahi ti i hetmil lo ding ahi. A nasepte bep subei hen lang, ama a diabol kha hawina lai hile chu maw, nang leh kei hun tin ah ei them in ei zo thei ding ahi. Ahinla ama chun hun khat ni leh zia diabol nangawn chule hung zo ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. A nasepte bep hilo in a diabol leh ziang, a Setan ziang chule hung zo ding, hung that ding, hung sumangthai ding ahi. Zia ding ah chun guatsa Lal Immanuel ei ua ding ah hung piang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hebrai bung 2na hin hitin a kizik a, Hebrai bung 2na châng 12 leh 15na chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Hebrai bung 2, châng 12 leh 15 chun, Naupangte chu taksa leh thisan changte hi ziak un, ama ngei inle zia ma chu a hung chang a, Jesu Khrista genna ahi. Thina ziakin thina chung ah thuneipa Diabol chu a sukmangthai theina dingin, chuleh thi lau ziak ah damsung suak ah umte chu a thadaw theina dingin, a ti. Thina ziakin thina chung ah thuneipa Diabol chu a sukmangthai theina dingin, thina chung ah thuneipa Diabol chu a sukmangthai theina dingin, guatsa Lal Immanuel tuni ei ua ding ah guatsa ahi. Chuleh, thi lau ziak ah maw, damsung suak ah umte a thadaw theina dingin, thi ding lau ah gawtmun lau dat ah umte haw kha lungmuanna i nei theina ding un ei ua dingin guatsa Lal Immanuel ahi ti i hetmil lo ding ahi. A Diabol Setan nangawn le sumangthai ahina mun dang khat simna lai le hin, Thupuan bung 20na châng 10na hin kichian tak mai in a gen a. Thupuan bung 20na châng 10na ah chun, amau thêmzotu Diabol chu sahang leh jawlnei lem a pailutnau mei leh kât ah kâng meidil ah chun a pailut tau a, zia tak ah chun kumtuang in gimthuak in um ta'n a. Amau thêmzotu Diabol chu sahang leh jawlnei lem a pailutnau mei leh kât meidil ah chun a pailut tau a. Diabol a nasepte bep hilo in a Diabol ngei leh zo in, mei leh kâl ah chun a sep lut ahi ti i het ding ahi. Zia ding ah chun Pathian in ei ua ding ah guatsa Lal Immanuel chu ei la guatpi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni'n i thupi va guatsa Lal Immanuel ahina tamlo chan i vak gen a, i het u, i lungmuanpi ding uh ahi. Immanuel chu i kiang un Pathian a um tina ahi. I kiang ua Pathian um, nausen hi ngal maw, hileleh a min ah Immanuel, i kiang ua Pathian um tina. Zia chun lungmuanna, suapite, i lungdon, i lungkham ni ah Pathian min i ko a lungmuanna i nei gual un, Immanuel ahi, i kiang ua um zing ahi ziakin, thil hoilo, thil phalo i bawl guat tak leh le, ama chu ka kiang ah um zing ahi, ama doi lam ahi na diam, ama kipâkna ding lam ahi na diam tite haw leh i ngaitua dingin doi um ka sa hi. Eihaw pi hi Immanuel ahina chu i genthei, i haksat, i lau tawk tak leh Immanuel hi sek. Zia chu ahilo phat phat leh hephalo gual in i um sek a, zia chu hoilo ahi, phalo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tichun tuni ei ua ding ah guatsa Lal Immanuel, mihing Pathian tawh kikhen i hi ah chun Pathian in ei ua dingin ei guat piak a, kikhen lo ah i kigawmkhawm kit ua, van gam ah i um khawm theina ding un Pathian in ei ua dingin i Lalpa Jesu Khrista hi ei la guat piak a. Thuthunglui hun lai in, thuthunglui hun lai bep genlo, Genesis in bung 3 châng 15 i simna'n ei la guat lawk piakna ahi dan i mu. Hi tak ah Galatia bung 4-na châng 4-na chun, a hunbi a hung tin phat in, a ti ahin, a hunbi Pathian lemguat, Pathian in a guat chu hun nei ah a guat ahi ziakin, zia hun chu a hung tun phat in, Pathian in a chapa numei suan in, a ti, numei suan in a hung ti sesena ah chun thiangtho ahina, Pathian ah kipat ahina a kichetna, Pathian in a guat mawng ahina, mihingte a kipat hilo himhim, Pathian ah kipat mawngmawng ahina a gen chian a. Numei suan in dan nuai ah hung piang in a hun sawl tai. I Lalpa Jesu Khrista hung pian lai kha dan nuai ah piang ahi. Ahinla aman zia dan kha cross in a kilden a zaw dan thu kha a gen ahi. Ziaziak ah chun tuni a Christmas i mat uh hi ei ua ding ah Pathian ei guat piak a, ei tandok ding, gitlote ahiloleh Setan nasepte, Setan nangawn subei ding bep hilo in, dan nangawn le subei dingin, dan nangawn le zo dingin Pathian in ei ua dingin ei guatpi Lal Immanuel chu ahi ti i hetsau inle tu zingkâl in hedok tak in, Pathian doidan zui zo lo, Pathian doidan bawl theilote i hiu. Hilele Jesu Khrista'n a zo tai. Gitlona ah thep ah um zingte, gitlona zo zo lote in i um sek ui. Hilele Jesu Khrista'n cross in ei zaw piak tai. Zia zotu lam ah chu pang ka hi ti kihe lechin, hat in la tin, thepna chu zo ding la hi. A vêl in hung gen ing ka. A zotu lam ah pang ka hi ti i kihet ahi chun i hat a, i zo to zel thei a. A zotu lam ah pang ka hi ti le kihelo, a zo lo lam ah pang gual ah um um ziang leh ama panpi le kisam lo i kigel ahi chun ama lam khan pang pang ziang hitin, zo lo lo ziang ding ihi. Ahinla zotu guatsa Lal Immanuel lam ah pang i hiu ti kihe in, ama â i hiu ti kihe in, thepnate haw, haksatna, gentheina, sukgentheina ahiloleh thil chuam chuam, thil phalo bawlte haw haisan thei, zo thei, zotu lam pang ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Tuni i thupiu chu guatsa Lal Immanuel ahi. Pathian in khawvel mihingte gitlona a hung lut lut in, mihingte ah gitlona a hung lut lut in a la guat ahi tai ti i gen u i hetmil lo ding ahi. Zia chu numei suan a hung kisiam in, a ti sese a, numei suan a hung kisiam in, a hung tin pha, a hun a hung tin phat in a hung piang a, zia ni chu Christmas ti in i lawm ahi. Christmas lawm lo mi tamtak maite haw khan hung Bang hem hung kinialpi leu i gen, la gen ding helo, ken le ka gen ding ka hetlo hun tam ding ahi. Christmas Bible ah bawn khatvei le kizik lo, Christmas la buaipi ta nuai tiu le maw, i gen ding um bêk lo thei mai chu. A bang chu hitaleh, Christmas ei hun i lop ziak ah chu, Pathian in ei guat piak Lal Immanuel khawvel ah a hung sawl, a hung pianna ni nikhua, Setan nasepte subei ah, kei ka gitlona ziak ah gawtmun ka chiana dingte haw zosia sumangthai ding, pawmang ding ah Pathian tawh ei gawmkhawm kit ding ah Pathian in a guat a hung guitun ni, a tak tak a hung tun ni ahi ziak ah kipâkpina ka lop ahi i ti thei chun mi vangphai ding ahi. Zia chu Pathian ei guat piak ahina ahi. Zia guatsa Lal Immanuel guat ah umna chu i gen zo tai. Setan nasepte subei ding, mihing gitlonate haw subei ding, Pathian tawh mihingte gawmkhawm kit dingin ahi. Zia chu aman cross in bukim tak mai in a sêm a, bang he cross a gen kha, ka thi tai ti lo ahi, zaw ahi tai. Sappau chun, it is finished a ti chu. Zaw ahi tai. Zia gitlo ngaidamna nasep chu zaw ahi tai, a la ti ahi, a sêm bukim ahi. Zia bep chu hilo in, Diabol leh Setan nangawn chule hung zo dem dem ding ahi. Zia ding ah chun guatsa Lal Immanuel, tuni ei un Christmas ti in khawvel ah hung na nikhua i lawm uh ahi. Zia chu hethiam ah, lungmuanpi ah, guatsa Lal Immanuel tawh hinkhua mang to zing thei dingin a thu tawmchai gen thâk deu chu phan san ding chiat un malei sawmpiak ta inla, san chun mang kek kipâk e.